ionau calsiwm ac ionau magnesiwm yn achosi caledwch mewn dŵr. Mae'r ddau yn gallu bod yn bresennol mewn dŵr caled dros dro ac mewn dŵr caled parhaol. Yr ionau eraill sy'n bresennol sy'n achosi i galedwch fod yn galedwch dros dro neu'n galedwch parhaol. Nodwch y gwahaniaeth rhwng cyfansoddiad dŵr caled dros dro a dŵr caled parhaol. Disgrifiwch ddull i wahaniaethu rhyngddyn nhw yn y labordy. Esboniwch sut mae'r dull hwn yn gweithio. Mae yna 3 darn i'r cwestiwn yma. Rhan cyntaf yr ateb yw bod dros dro yn cynnwys ionau hydrogen carbonad a parhaol yn cynnwys ionau sylffed. Ar gyfer y dull, rhaid cofio bod dŵr caled ddim yn ffurfio trochion sebon pan mae'n cael ei ysgwyd gyda sebon. Ar ôl berwi dŵr caled dros dro, mae dŵr caled dros dro yn troi mewn i dŵr meddal. Dyma'r ddull. Ychwanegwch hydoddiant sebon at y ddau sampl, a wedyn ysgwyd nhw. Ni fydd trochion sebon yn ffurfio yn y ddau sampl oherwydd mae'r ddau o'n nhw yn dŵr caled a mae dŵr caled ddim yn ffurfio trochion sebon. Ar ôl hwn, dylwn ni berwi'r ddau sampl. Ar ôl ysgwyd nhw gyda hydoddiant sebon, ni fydd y trochion sebon yn ffurfio yn y sampl dŵr caled parhaol, ond y tro yma fydd trochion sebon yn ffurfio yn y sampl dŵr caled dros dro. Yr esboniad mewn rhan 3 yw bod ionau hydrogen carbonad yn ffurfio calsiwm carbonad solid wrth grysogi, ond dydy grysogi ddim yn effeithio ar ionau sylffed. Doedd dim marciau am yr hyfaliad yn y cwestiwn yma, ond mae werth gwybod bod calsiwm hydrogen carbonad yn dadlfennu yn thermol i roi calsiwm carbonad, dŵr a carbon deuocsid.